Abang Po, Encang Encing, Nyak Babe. Jangan lupa ya, like, comment, and subscribe. Gratis loh. Nih, lu kemana aja kemarin? Udah 2 bulan nih lu nggak jaga. Lah terus gimana? Lah gua aja keliling juga bang, tapi diem-diem aja gua mah. Lah makan gaji buta itu mah. Lah maksud lo apaan bang? Dinda jangan marah-marah, nanti tak berbuat. Karena setia orangnya. Lu lagi kayak begini nyanyi aja kerjaan lu. Wah apa sih Teh? Bukan begitu nih lu lihat nih warga kita. Ini wajib vaksin harusnya. Tapi dari segini lamanya nih kita nih ngewajibin vaksin baru dikit yang vaksin. Lah itu mah orangnya aja nggak mau vaksin. Nah, udah gua bilangin Teh. Berdua nih udah keliling gua. Ini gua rasa lu bilanginnya salah lu. Gua rasa lu bilanginnya salah, lu bukan bilang vaksin. Bilangnya apaan Teh? Harus bilang vaksin. Wajib warga vaksin, giliran masalah sembako aja paling duluan. Malu gue malu lah, giliran masalah sembako aja, beh paling dulu kan gue suruh vaksin pada kagak ada yang mau. Nah ini makanya mau dikata apa teh melurah sama RT, sama RT. Boleh, RT boleh. Salah, RW gitu, dikata lagi dah. Malu makanya. Waalaikumsalam. Pas banget ini dari puskesmas apa? Kampung Benyek. Kampung Benyek. Gimana gue ngomongnya ya? Gue malu ini. Mau sih? Gitu dah, gimana kalau misalnya ini kan mumpung ada tukang vaksinan nih dari puskesmas Kampung Benyek. Kita langsung data aja dah. Sambil kayaknya sih kalau roma-roma kalau cakep pada mau ini vaksin. Nah, mau disuntik-suntik Teh. Iya. Ke langsung ya? Ayo, ya. Ini mesti kita umumin semuanya nih. Ayo Teh. Dokter ya. Ayo pokoknya semuanya ayo teriak vaksin. Ayo warga Kampung Benyek. Ayo, kita vaksin. Ayo. Ibu-ibu yang vaksin kali dapat sembako. Ayo ibu, sembako. Ini warung sepi banget ya. Malah hujan kayak gini lagi. Vaksin. Pak, udah vaksin loh. Vaksin. Ya Allah, Pak, hari gini kok banyak covid harus vaksin kita. Vaksin. Oh. Itu apa sih? Makanan cireng. Oh, lu demen-demen banget ya sama cireng. Gua lapar, belum makan ini. Kita yang data dulu jangan makan dulu. Iya, siapa namanya, Pok? Pak Indun. Iya. Wis Teh. Nah, gua nggak bawa pulpen lagi. Ya. Ntar ya pokoknya namanya Pak Indun ya? Iya, Pak Indun. Ayo kerja kita ya. Vaksin. Udah hujan begini, kagak habis, kuning pada bocor. Bingung lapar banget ini. Kopi nggak ada ngapa Neng? Kopi Neng? Kagak ada bang, dulu lihat no beras kagak ada. Ya, cara gua kopi banyak segitu ada kali sih, sersannya ada gitu. Nah, lu lihat tuh beras kagak ada nih. Ya iya busek, jadi cara gua jam begitu sama laki nih songong amat sih. Gimana nih? Dingin begini nih. Laki mau ngopi bukan seduhin, kopinya kagak ada. Punya bini nggak beneran dikit ngapa? Nah, bagus bang, lu duduk situ ya. Nah, emang orang bisa. Ya ngomong-ngomong, orang bervaksin tuh belum bervaksin belum ya? Nah, belum baru vaksin bang, duit juga kagak ada. Ya emang begitu, vaksin susah begini orang suruh vaksin aja. Oke Seren. Tahu nih RT ngedatain vaksin ya vaksin. Orang bagi sembako gitu punya pikiran dikit, beras kagak, duit kagak. Aduh punya RT nggak jelas juga. Vaksin Neng. Iyalah, tangkap bener kan iya. Apalagi lu masih gratis. Bang ini kita mau ke rumah siapa lagi bang? Rumah Pak Ijem, bentar lagi nyampe kita. Wah banyak juga ya ternyata warga. Nah, iya lah banyak ini. Assalamualaikum. Waalaikumsalam ya, ada tamu. Ada apa kira-kira ini? Ini kita mau daftar vaksin. Oh, daftar vaksin. Oh, udah vaksin belum? Vaksin. Wajib divaksin. Oh, yang kayak ditanya. Nggak udah. Belum, baru vaksin makan aja susah ngopi, ngopi susah banget. Neng, kita ngomong Neng, vaksin. Vaksin gratis bang. Oh, gratis. Tinggal terus doang udah. Diem-diem aja udah. Ya, itu. Ente ngomong enak bang. Nah, apa emang? Kagak sakit. Agak sakit iya, bukan sakit iya, gitu kan ya, nggak sakit iya, cuman kan ini kan kita bukannya itu tahun dia. Sakitnya cuman digigit semut. Digigit semut iya, ini yang kalau sakit mes sampai lu hati. Astagfirullah. Bentar Tenang bang, nggak bakalan sakit. Oh iya, konon cuman kan kita ya maklum lah. Boro-boro vaksin nih beras kagak ada. Kita ngomongin beras nih, maksudnya vaksin. Vaksin, vaksin, vaksin. Vaksin dapat apa aja? Kita alhamdulillah dapat sembako, Pok. Yang penting mah kita jangan ngomongin sembako dulu dah. Ini kita vaksin, kita sehat semua. Iya, kudu kita emang udah kita sebenarnya ngomong-ngomong ada efek sampingnya nggak tuh? Soalnya kemarin yang lihat tangannya meninggal vaksin. Coba tanya Bu Dokter. Tenang aja, nggak bakalan ada efek samping. Kalau misalnya nanti kan diperiksa dulu, kalau diperiksa ada penyakit nanti ditindaklanjuti lagi. Kalau sehat ya boleh vaksin. Iya. Tuh dengerin tuh, periksa dulu ngamparan takut aja lagi pengen vaksin tau buat mati. Gitu tuh. Jadi cek dulu gitu. Iya, diperiksa dulu. Aman semua kita. Aman. Sekarang nih vaksinnya? Besok. Oh, di mana? Di rumah Pak RT. Rame-rame kita ke rumah Pak RT besok. Oke, nih, gitu aja Neng. Periksa dulu tuh lu, nongkrong aja sih, kagak ada rasanya. Ya udah. Takut bang meninggal. Iya, begitu tak juga emang kuanan. Enggak ada, enggak bohong. Udah ya, siap ntar. Jadi waktu, Pak. Iya, Pak. Udah ntar kita ke Pak RT besok ya. Ya, udah ya. Dan kita pergi dulu ya. Data dia. Ayo bisa ya. Ya. Waalaikumsalam. Makasih. Ke kiri, manis putar terus sih kalau kau belum gini belum jatuh belum gua. Ya kan emang lagunya gitu ke kanan kanan. Ke kiri dulu baru ke kanan. Ya, tadi udah nyanyi. Kagak sekolah. Tuh, mana sih? Dulu lu ngomong-ngomong megang ini jaga jarak kita, Ci. Oh, udah iya. Vaksin belum? Lah belum. Lah, Ci, vaksin udah mau habis lu. Kudu vaksin lu, kagak ikutin peraturan pemerintah lu kalau kagak vaksin. Bentar. Apaan? Emang udah vaksin? Lah, Ci, lu kagak tahu aja. Udah. Belum. Pulang. Lah apa tuh? Ngusir-ngusir aja rumah nyonya gua. Ya nyonya gua juga. Ya udah, Ci, sekarang Ci, vaksin udah pada mau habis. Sinopal, Astra. Apaan sih? Kok Sinovac? Apaan Sinovac? Oh, Sinovac. Lah iya vaksin, kudu vaksin. Kalau gak vaksin parah lu, tak kena penyakit lu, kesambet. Ya udah, gimana kalau kita cari vaksin? Lah, udah malam. Oh iya juga ya. Kita mau nobar timnas nanti kan. Ngapain? Ngapain berdua? Lah, biar vaksin datang. Lu ngapain? Lu biar penyakit. Lu ngapain di sini? Wah, badak. Ngapain lu gua tanya? Lagi ngomongin vaksin, sama nanti mau nobar, timnas mau main. Emang lu udah vaksin? Gua tanya. Lah, emang abang belum? Ya, timbang sini kemarin. Gua tuh tato. Percuma. Vaksin sini kamu. Emang lu udah vaksin sekarang gua tanya? Lah, udah belum? Kasih tahu, Ci. Udah belum? Belum. Belum bangga lu. Lu berisik banget sini gua dengerin rewel mulut lu rewel kayak perempuan. Lah, lagi gini hari namanya timnas mau main, nobar, cari tempat nobar, Bang. Emang lu ngerti bola? Lah, ngerti, timbang tendang-tendang doang. Lah, gua lihat cuma main bola bekel. Pakai segala tendang-tendang lagu lu. Bola bekel, emang eci gua main bola bekel. Paling bini gua kita. Lah kan dari dalam. Bini gua lagi di kamar mandi tadi. Lah terus masuk ke kamar mandi. Apaan sih? Gua kan dari kamar. Dia dari kamar mandi, dia panggilin sono cepetan ah. Lagi dikit-dikit kamar mandi. Hujan-hujan ngapain kali? Kenapa beser dong sih? Ci, lu yang manggil, Ci, ngapa jadi gua? Ya elah, gua udah PW. Itu lah belakangan no. Oh, tronton, lagi tronton pakai di situ. Iya, enak banget lu. Nyonya. Terus niatnya gimana nih? Nyonya, dipanggil nih. Nah, ae sih pengennya ituan nonton nobar. Emang tuh ah. Iya. Emang abang mau ikut, Bang? Nobar di mana? Ono di rumahnya ono, juragan. Ada apaan sih? Gua lagi enak-enak tidur dipanggil. Lu tidur di kamar mandi lu. Tidur di kamar mandi lu. Tidur di kamar mandi. Wah, tidur di kamar. Oh, dari kamar. Ya iya. Suka agak dongdong oh, ya, iya. Tadi boleh ke kamar mandi masalahnya. Oh, kalau jangan-jangan. Nah, enggak tahu juga dah jangan-jangan. Korekin dulu tuh kuping lu. Oh, tuh. Beda ya, gue yang salah emang lu sebelum salah. Iya. Terus gimana nih? Ya gue pengen nobar nanti sama Eci, emang juga malam Minggu. Nobar malam Minggu, malam Jumat cakep. Kita nobar di pengajian. Oh, salah ya. Gue denger-denger lu tadi pada ngomong vaksin. Iya emang. Emang lu udah vaksin? Lah belum. Ya lu kemana-mana lu kagak bakal bisa lu. Lu so tahu ya, Ti. Sekarang masuk mall, bikin apa-apaan pada pakai kartu vaksin. Oh, jangan gitu. Sepelein lu. Emang abang udah, Bang? Lah udah vaksin gua. Vaksin. Vaksin Sinovac. Apaan, Bang? Sinovac. Sinovac. Sinovac, Oh, Sinovac. Sambit mulutnya. Ya, namanya orang kagak ngerti ya kan. Oh, kan. Terus gimana akhirnya? Lagi juga kebal ini kan, kulit badak ya. Kemarin gua vaksin nih. Heeh. Katanya efek sampingnya sih Apa efek sampingnya? lapar. Lapar sama bengek, kagak bengek. Enggak lapar. Lapar doang ya. Karena- Badan segini lapar ya. Makanya gue juga bingung belum makan masalahnya. Jadi gua Ya. kagak vaksin. Bukan vaksin, Bang. Jadi kayak bansos nanti buat lu. Kalau gitu lapar lagi. mulu ya. Lu jangan tahu-tahu aja lu. Ya udah emang besok ada vaksin, Bang. Lah mana gua tahu tanya RT-nya lah. Lah iya gua Emang juga gua tahu, RT? Bang. Lah iya. Ntar tanya aja RT-nya. Ya udah, yang penting saya sih mau nobar dulu nih malam katanya. Gua kasih tau Timnas nih, Oman. lu jangan nobar-nobar kayak gini. Lu didatangnya RT sama Hansip habis lu kena lu. Gua kasih tahu aja sama lu. Lah kan kita diem-diem kagak ngomong-ngomong. Ya udah, iris kuping lu ya. Ya, jangan lah. Iris kuping lu. Kuping lu lah, Bang. Kuping gua salah. Ya udah. Lu datang ini ntar, lu tungguin kalau lu nggak percaya omongan gua. Kagak gua tanya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nah, kebetulan Bi, lagi rame nih Bi. Lagi kumpul-kumpul rumahnya nih. Iya. Ya. Gimana apa kabar? Baik, baik. Ini gua pengen ngabarin. Rumput belum dipotong. Kan gua Tar dulu, tar dulu. Udah malam nggak boleh kerja. Rumput tetangga. Gua kata apa? Iris kuping lu. Iris kuping lu. Kuping gua diiris. Candaan ini gua pengen ngabarin dulu sebentar. Ngabarin apa tuh? Besok kita vaksin. Jangan lupa ya besok. Jangan lupa nih. Rame-rame nih ya. Vaksin. Vaksin yang kebanyakan garam. Asik. Vaksin. Salah lagi gua. Vaksin. Biang vaksin. Terus bagaimana tuh? Jadinya. Gimana tuh, Ci? Di mana emang? Di mana? Besok rumah RT. Oh, di rumah RT. Udah bu dokternya. Cantik banget lagi kan? Dari jauh sih ini kuntilanak ya. Putih-putih ya? Iya, tapi tetap takutin sampai sini juga. Bu dokter. Bu dokter. Iya, gak Tapi apa-apa. kagak vaksin sekarang kan ya, Nggak Bu? apa-apa. Ini aja kan yang buat itu. Atau suntikan. Besok vaksinnya ya. Iya. Coba bu dokter coba kabar-kabarin coba. Ya insya Allah kalau inget ya besok ya Bang Hamsid ya. Bang Sanit. Emang sih? Harus, kudu. Wajib. Emang wajib? Wajib ini. Efek sampingnya apaan? Efek Nah, sampingnya? coba bu dokter kasih Nggak tahu ada dah. efek sampingnya. Terus adanya? Efek belakang? Tadi katanya nggak ada efek belakang, ada efek belakang. Ya, adanya apaan? Efek-efek. Lah, gua denger-denger. Loh, kaget gua, Ci. Gua denger-denger sama temen gua efek sampingnya katanya pusing. Oh, terus Terus apa lagi? Gua kagak mau kan nanti diperiksa dulu. Temen lu belum makan. Temen lu belum makan, Eci. enggak, emang Eci temen orang susah semua. Orang busung lapar kan. Gimana sih? Ini soal vaksin, soal kesehatan kita besok wajib deh. Oke, besok gua datang ke rumah RT jam 7. Pagi-pagi aja kita ya. pagi-pagi biar enak ya. Nah, Ya udah pokoknya gua nggak mau nih keluarga gua harus duluan. Soalnya gua nggak Geli. Ih, takut. Ya karena kan keluarga gua kan keluarga higienis, jadi kan emang mesti jarum yang awal gitu yang pertama. Tikus gitu. lewat tikus. Higienis. Nggak ada omongan tikus, nggak ada urusan sama tikus. Ini kan kita lagi mau ngomongin vaksin. Ah, iya. Tikus kita vaksin juga gak? Agak. Oh iya salah. Ya udah oke besok gua ke tempat dulu deh, ke tempat RT. Mas RT ya. Oke, Ajak semuanya dah. Oke, siap. Sini nih, sini nih. siap siap. Jangan sampai kabur. Iya kagak bakal kabur. Terima kasih Bang Asip ya. Bang Sanit terima kasih. Bu Bu dokter, dokter, makasih ya. Bu dokter ada WA-nya Bu dokter. Dokter. Ini ada bini lu. Oh iya, apa sih? Jalan nih, Bang, jalan. Aduh, lama rame udah pulang. Iya, pulang Ya, besok gua ke sono. Langsung enggak datang. Iya, gua datang ya. Lah ini. Ya terima kasih Bang Asip ya, Bang Sanit. Makasih ya. Ucapin dulu ya. Iya. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Moga aja besok hujan ya. Mudah-mudahan besok habis lu kan gua bilang, makanya jangan Eci, konyol. Eci suka dibilang. Ah, bodo amat ah, gua pernah masuk ah. Selalu dah. Ntar gua masuk ah. Lah, ya kagak jadi nobar. Terus gua, Nobar lu sono di hutan. udah gua masak air. Lah, cakep begitu pada. Gua beresin bangku, gua pulang juga. Gak jelas lu pada. Ini kita datang pagi-pagi nih biar kagak kerjaan orang. Nah, betul tuh, Bang. Ntar lu. Apaan? Satu lagi mana nih anak? Si Eci. Nah, Ya, dia keburu takut kali Bang semalam gara-gara ngomongin vaksin. lagi bertingkah aja sih. Lu juga pengen ngomong-ngomongin vaksin. Ya, namanya dia Buruan, rame. Buruan dah, Bang. Ya Allah, seret saya. Ini dapat nomor. Mana nih Bang, kok belum pada datang? Nah, tunggu lah. Ntar juga datang. Lama amat. Dari Ya, tadi tunggu. nungguin. Saya tungguin dulu. Ntar juga RT juga keluar. Ya udah dah, ya tungguin dah. Mana ya? Nah, itu dia no orangnya. Kalau udah rame, Lu tinggal nungguin warga lah. kadang gua tinggal lari gitu. Keren gua udah rame. Ntar, kan nungguin warganya dulu. Gua nggak mau keliling dari kemarin. Dulu, ya. Lu ikutin lah, lu sendiri. Kawan gua boleh masuk gitu. Udah, Ini udah siap, tinggal nungguin warganya aja. ikutin kita. Warga kita. Mudah-mudahan gua kemarin ngumumin pada datang. Sama dia nih ya. Lu semalam juga kan? Dia sampai malam, Teh. Sampai jam berapa tuh? Jam 12. 12. Ya, mudah-mudahan pada datang dan sekarang. Ya. Ayo, Neng. Mau PT. Ini hari kita vaksin nih. Wow. Ntar enak nih. Kita udah ini. Mbak, Bang mau kemana? Mau vaksin deh, mau PT. Mau PT barengan ya? Nah, ayo buruan. Lu kami ntar kita keduluan lagi. Emang sih Neng, kampung Benyek tuh warganya terkenal sama tekak-tekak semua emang. Kalau disuruh ngapain susah, ya sih Pe. Iya, tuh betul tuh. Tapi mudah-mudahan nih karena dia tahu bahaya ini virus nih, dia mau vaksin sekarang juga. Mudah-mudahan deh kita tunggu deh, mudah-mudahan nih sampai. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Alhamdulillah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Gimana, Teh? Kabar sehat? Alhamdulillah sehat, lu sehat. Alhamdulillah. Kalau salaman yang sopan dong pakai tangan. Emang ini pakai apaan? Bunda. Bang Baris, Bang Baris. Baris, Baris. Obat udah siapin Sini dok, samping saya dok. Apa sih? Bang. Iya. Lupa. Ada sesi kita, Bang. Iya, benar. Lu ada segini. Bener aja, lu sonoan sih. Ngapain lagi sini ketika Tahu. Mau potong pelindahan kemana? Iya, dari situ dah. Nah. Gua mau jelasin nih hari. Oh iya. Jadi ini jalan ikhtiar kita. Iya, Betul benar. banget. Enggak, ini Betul. kan karena virus wabahnya begini, ini mudah-mudahan nih kita dengan ikhtiar gini virus bisa hilang. Amin. Lagian juga mumpung vaksin gratis. Bener, Teh. Bener ya? Alhamdulillah ada dokternya dari sana langsung. Iya. Ya. Bu dokter. Kenapa? Bandit. Kenapa lagi? Salah lagi ini. Nggak apa-apa, Neng ya? Udah pokoknya gini deh intinya. Ini hari warga harus mau vaksin ya. Bang ya semuanya ya, Pom ya. Vaksin semuanya ya. Iya, tenang aja, Teh. Pokoknya gua pengennya keluarga gua duluan. Warga lu duluan. Iyalah. Lah emang apa? Higienis. Lah lagian juga inannya beda. Gua ngerti. Iya. Terus sama-sama manusia ini nggak pakai ngapain lu? Emang sama, cuman kan darah gua biru, darah dia kotor. Yang apa dari kita kantor ya? Kan dokter kasar suntik mati mau Bang. Jangan dong. Orang bayang ada lagi di kampung Benyek yang Ada ada. makanan lu juga sama dari beras-beras juga. Iya, benar. Cuman kan kalau aneh kan yang ada kutunya dia yang banyak kutunya. Bercanda, Bang. Bedanya kalau lu kan udah dipilihin aja kutunya. Ya kalau dia aur. Bercanda ya, Bang. Udah vaksin deh sekarang deh. Ya udah vaksin. Ilustrasi. Ini gua tanya dulu nih semuanya nih. Lu udah pada vaksin belum? Nah, Nah, Coba gua tanya dari ujung. Lu udah vaksin. Belum RT. Udah. Udah. belum. Sama. Belum, masih belum. Udah. Belum. Dompetnya apa aja? Pak Adil udah Pak Adil. Belum. Makasih belum kan yang kemarin yang bilangin nih dari pagi ke malam. Ya. Lu berarti udah vaksin dong. Alhamdulillah belum. Belum. Bang Sanit. Cincin. Emang Bapak udah? Alhamdulillah. Apa? Belum. Lah, tuh kan. Coba, ya kan lu udah vaksin nih. Heeh. Nah, kita tanya dulu nih sama yang punya. Nah, benar. Neng udah vaksin, Neng. Vaksin. Udah belum ya? Ya, dia mah pasti gua rasa sih udah soalnya dia bagian nyuntik. Iya. Oh, iya. Udah Neng vaksin. Belum. Vaksin. Mau vaksin atau belum vaksin? Belum pada vaksin berarti ya? Belum pada vaksin. Belum udah. Pengetahuan. Gua RT di sini. Gua tahu lah RT. Gua RT di sini. Udah. RT gua di sini. Udah. Udah vaksin. Udah. Kalau berlima. Apa salah? Gua